Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope, bann travo stabilizasion ek pou realigne enn parti larout B104 dan Chamarel pe aktielman progrese. Proze la ki konsern enn tronson 1,3 kilomet kout 367 milion roupi. Enn tranbleman magnitid 6,7 lor lesel Richter finn anrezistre lwin dan bann lakot Moris ek Rodrig. Bann otorite ek exper finn presize ki li pa inkietan, pa finn deklans okenn alert tsunami. Bann sezi ladrog reprezant plis ki 12 miliar roupi depi 2017 ziska ler. Lalit kont ladrog, li enn langazman prioriter e konstan sa gouvernman la, sou leadership Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sink nouvo ka COVID-19 inn anrezistre zordi. Bann otorite dimann bann Morisien strikteman respekte bann konsign saniter avek enn santiman responsabilite. Deor prinsipal explwatan karbiran Lamerik, Colonial Pipeline, ki ti atake par bann pirat informatik, inn redemar so bann operasion apre sink zour. Sa fermtir la inn provok enn panik pou bann konsomater lor lakot est Lamerik. Bann travo stabilizasion ek pou realigne enn parti larout B104 dan Chamarel pe aktielman progrese. Proze la, ki konsern enn tronson 1,3 kilomet o kou 367 milion roupi, inn vinn neseser lakoz enn porsion lasose inn koumans tonbe. Sa larout la bien inportan pou bann abitan sa vilaz la, kouma li permet ralie La Gaulette ou Case Noyale. Bann otorite inn rasire ki pou sak pie ki pou koupe ou transplante, pou replant trwa pie. Plis linformasion avek Migan Ponapanaken. Sa larout la, lor flan montagn, li esansiel pou rezwenn larout kotier lwest ou rant dan vilaz Chamarel. Toulezour, ena boukou veikil ki servi li. Enn semin li pli vit pou nou, pou nou al travay, tousala. Se enn semin ki anprinte par boukou de personn. E si nou perdi sa semin la, se enn paz de listwar Chamarel ki perdi. Biento bisantener, larout la finn sibir bann lefe letan. Depi 2015, li pe degrade ek li finn mem koumans sede. Bann letid ki finn fer par enn firm konsiltan finn rekomann so realigneman ek osi bann travo stabilizasion. Dou kontra 367 milion roupi ki finn alwe a firm Sinohydro. Nou pe shifte semin la inpe de kote lafalez, kouma nou dir, par 5 a 10 met. Larout mem, an limem, ou pou trouve, nou ena bann kontour ki bien sharp. Tousala nou pe agrandi. Kote parwa de lamontagn, nou pou koup li dan enn fason ki li pou vinn pli stab, nou pou protez li avek bann file de proteksion ki nou apel bann rock net. Les travaux sont d'une durée de 15 mois. Enn tronson 1,3 kilomet pli partikilierman konserne, proze la konpran agrandisman larout a 9 met dan sertin landrwa, avek bann travo pou bizin abat ou transplant bann zarb. Toutfwa, bann lotorite anvi rasiran konsernan prezervasion bann plant. Nou pe fer liezon avek forestie, nou gete, anfet, si nou kapav transplant lezarb andemik, biensir, nou pou fer li. E lezarb ki nou pe abat, normalman, nou ena enn kondision ki forestie touletan inpoze lor nou. Si ou anlev enn zarb, ou pou bizin plant trwa. Sa fer boukou lane ki nou, bann abitan de Chamarel, nou pe demande à ce ki set rout swa fet. Ena bann travo ki pe koumanse deza. E ki si nou gagn rankont avek le konsiltan azordi, zot inn donn nou lasirans ki tou bann pie ki pou abati, trwa lot pie pou plante alaplas. Parski nou, isi, nou tien a ker ki Chamarel gard so kase natirel. Sa larout la ki ofer enn vi panoramik lor lagon sid-west, li kapital pou bann abitan Chamarel, li permet evit enn detour 35 kilomet pou rezwenn Case Noyale ek bann vilaz avwazinan. Enn tranbleman magnitid 6,7 lor lesel Richter finn anrezistre lwin dan bann lakot Moris ek Rodrig koumansman lasware yer. So episant ti trouv anviron 10 kilomet profonder, a enn distans anviron 414 kilomet nor-est Rodrig ek anviron 980 kilomet Moris. Bann otorite ek exper inn presize ki li pa inkietan, pa finn deklans okenn alert tsunami. Bann explikasion avek Jessie Rambojan Ougara. Toulezour atraver lemond, ena plizier seism ki prodwir, me laplipar zot pa resanti par bann imin. Seki finn prodwir yer, de enn magnitid 6,7 lor lesel Richter, li kalifie kouma ase for par bann exper, me komin dan sa rezion la, swa kret de Losean Indien. Sepandan, pou formasion enn tsunami ou enn tranbleman de ter, mouvman lakrout terestr bizin vertikal. In last 6 years, we have only three events. Diran sis dernie zane, selman trwa seism de enn magnitid plis ki 6 finn anrezistre dan kret Losean Indien. Seki finn arive yer, se ki de plak tektonik finn elwagne l'un de l'autre. Pou ki gagn enn tsunami, mouvman bann krout terestr bizin vertikal. Or, seki finn arive yer, zot ti orizontal. Sitiasion pa inkietan konsernan seism yer. There is nothing to worry about at this moment, not from the current earthquake which happened yesterday. Dikote stasion meteo Vacoas, ena enn sistem alert ki deklanse kouma enn seism zener enn tsunami oubien enn tranbleman de ter signifikatif. Nou osi ena bann gran sant dobzervasion ki nou apel bann tsunami service providers, kouma Ostrali, Lenn e Indonezi, ki inform lameteo imediatman, hein, si ena bann sekous inportan ki finn arive dan larezion. Nou osi ena enn rezo de bann maregraf, hein, e kot nou monitor lasitiasion, nou gete eski nivo lamer pe monte, si zame ena kit tsunami ki finn deklanse. Bann seism prodwir zeneralman kan de plak tektonik zot rant an kolizion oubien zot ekarte. Bann lezot koz se erozion, font bann glasie, san oubliye bann aktivite indistriel imenn kouma konstriksion bann tinel, baraz oubien extraksion minier ki kapav provok bann sekous. Kouma nou ti pe dir ou dan tit, plis ki 12 miliar roupi, sa sif la reprezant valer total bann sezi ladrog depi 2017 ziska ler la. Lit kont ladrog, li enn priorite absoli sa gouvernman la, sou leadership Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, kouma finn prinsipalman koze dan lemision Focus ki ou'nn kapav swiv lor MBC yer. Ladrog, ki stratezi lalit? Nou get bann extre inportan avek Nitoucha Jia. Bann sezi ladrog pe kontigne, lalit san relas bann lotorite pe kontigne kont sa fleo la ki afekte bann zenn ek zot fami. Sou gouvernman Pravind Kumar Jugnauth, depi 2017, finn sezi plis ki 12 miliar roupi ladrog. Depi ki mo gouvernman o pouvwar, mo pe donn tou sipor l'ADSU pou li kapav amenn a bien so konba difisil kont ladrog. Nou finn donn l'ADSU bann resours neseser, ki li staf adisionel, lekipman, veikil, ek bann mwayin teknolozik pou zot kapav fer bann loperasion kont bann trafikan e demantel bann rezo ladrog. Mo ankor plis determine ki zame pou kontigne nou konba ek reafirm mo langazman, langazman mo gouvernman dan sa konba la. Focus ti ena kouma tem bann stratezi ki finn met sir pie pou kontre trafik ladrog. Gouvernman sou leadership Premie Minis finn kontinielman mintenir so konba kont sa fleo la. Se enn lager ki demann kolaborasion zot tou. L'ADSU, li tousel, li pa pou kapav amenn sa konba la. Nou bizin le soutien de lakominote e lakominote, li enn parti prenan. Osi fer enn mobile app pou bann etidian, pou bann Morisien kapav servi, pou kone ki mefe ladrog ena. Ena enn mobile app, Drug Free Maurice. MRA e l'ADSU, tou bann law enforcement agencies, zournalis, NGOs, pou nou kapav fer sa, nou tou bizin met lame ansam pou nou gagn sa konba kont ladrog la. Bann linvite lemision finn dir ki bann akter lor terin zot kapav kont lor soutien sa gouvernman la, avek a sa tet Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki konstan dan so lapros anver bann baron ladrog. Enn pirog inn ranverse dan baraz Poudre d'Or boner zordi gramatin avek trwa peser abor. Apre ki zot inn resevwar lalert, bann ofisie National Coast Guard inn resi sap de peser. Zot inn rant kot zot apre ki zot inn gagn bann swin depi lopital Lenor. NCG pe ankor rod enn trwaziem peser, José Capirou. Plis linformasion avek Koyal Sital. Zordi zedi, bien boner, finn ena enn dram an mer o larz de Poudre d'Or. Enn pirog ki ti ena trwa peser abor finn devire. De parmi, Ludovic Jean Anois e Steve Michel, inn sekourir par bann eleman National Coast Guard. Trwaziem peser la touzour porte dispari. Ver le 3 er plito, la nou koumans gagn bann lamer azite, nou finn gagn gros vag. Nou finn savir nou bato e tou le trwa personn nou finn tonbe dan delo. Kan nou finn tonbe, nou repran noumem, nou pa'nn trouv Tapiron, le kapitenn. Finalman, bato ti devan nou, nou bizin al rekiper nou lor bato. Bann resers ti pe touzour kontigne pou retrouv José Capiron, aze de 60 an. Elikopter lapolis pe egalman ed zot. Mo papa, se pa lapremier fwa ki li gagn bann peripesi an mer. Se la katriem fwa ou la sinkiem fwa. A sak fwa, linn sorti indemn. Pou linstan, seki mo'nn trouve kote Fisheries, kote Coast Guard, zot pe fer enn travay formidab. Swit avek bann gros oul ki'nn monte, e ena enn ankor markan. E ziska ler, ena boukou bann volonter, ena bann peser, ena bann propriyeter pleasure craft ki pe donn koudme pou fer le resers dan lezanviron kot bato la inn savire. Bizin dir ki bann pros de José Capiron bien angwase e zot pe espere ki kapav retrouv le disparu. Sink nouvo ka COVID-19 finn anrezistre zordi avek enn swasantenn ka ki'nn detekte depi le 3 me dernie. Zot tou relie avek cluster New Grove, Camp Diable, Bonne Terre. Ziska 4 er zordi tanto finn fer 736 test PCR atraver lepei, seki nou'nn gagne dan bann linformasion bilan minis Lasante, Dr Kalesh Jagutpal, dan so konferans de pres zordi tanto. Bann presizion avek Daniela Itier. Depi New Grove, le 3 me pase, COVID-19 finn ariv dan Camp Diable, apre dan Bonne Terre, Vacoas. Depi la, bann ka finn resanse dan lezot rezion pei. Enn swasantenn o total depi 10 zour, e zot tou lie, dapre minis Lasante. An tou, nou finn gagn 62 ka, ikonpri bann ka ki nou finn gagne zordi. Bann ka ki nou finn gagne atraver contact tracing, dan karantenn, dan flou klinik ki nou finn gagn de, ki ti al dan bann flou klinik, epi enn ki ti enn ka ki ti al dan enn klinik prive pou li al fer so tes. Alor, sa 62 ka la, se tou sa bann ka lie ansam dan cluster, nou apel li New Grove, Camp Diable, Bonne Terre. Sa zedi la finn ena depistaz sible ek finn fer tes lor kontak bann malad. Finn fer plis ki 700 tes PCR. Nou bann lekip de contact tracing, zordi finn Signal Hill, inn al Beau Bassin, Vacoas, Plaine Verte, Port-Louis, Vallée des Prêtres, tousala pou permet nou get enn kout, eski ena bann frontliners, bann dimoun ki nou zwenn, bann contact tracing, ale al dan sa bann rezion la pou fer bann tes inpe partou a sa bann dimoun la. Ziska 4 er de lapremidi, nou fini fer 736 tes, e ladan nou finn gagn enn ka pozitif, e sa enn ka pozitif la, li an karantenn, zordi ti so sinkiem zour, li dan karantenn dan enn lotel, e li ankor enn fwa apartenir enn fami ki abit a Bonne Terre. A enn kestion lapres lor enn evantiel rekonfinnman nasional, Dr Kailesh Jagutpal reponn ki bann lotorite pe kontrol deza lasitiasion kan zot finn sible bann zone a risk. Touzour dan press briefing Komite Nasional Kominikasion lor COVID-19, Dr Khursheed Mithoo Badoollah inn donn bann detay lor bann ka ki'nn detekte zordi. Li'nn osi dimann bann Morisien strikteman respekte bann konsign saniter, sirtou avek fet Eid ul-Fitr ki pe selebre dime. Bann presizion avek Nitoucha Jia. Yer, letan nou ti pe fer nou bann depistaz sible a Vallée Pitot, nou'nn gagn lafam du caretaker de kolez J.M. D. Attia. Set dam la, li abit a Vallée Pitot, li pa travay, li enn housewife. Nou'nn gagn de ka a Beau Bassin. De ka a Beau Bassin, li relie avek enn misie ki ti trouve pozitif a New Grove. La osi, mo bizin met lanfaz lor lefe ki kan nou gagn enn pasian pozitif, kan enn manm de nou lekip telefonn ou pozitif, donn nou maximum informasion ki ou kapav, pli vit ki posib. Il est vrai ki nou kapav panse, par exanp, ki seki inn ekrir dan destin, li pou arive. Me nou pa bizin oubliye ki nou bizin osi atas nou samo. Li osi nou responsabilite. Nou bizin evit lafoul osito ki posib. Nou bizin servi nou mask, nou bizin servi nou sanitizer. E osi, lotorite, li pou fer reinforce bann mezir ki ena a pran. Wikenn pe vini, pe anons enn long 3 zour konze. Mo dir tou bann Morisien, sirtou la, dan sa period la, res tre vizilan, pran zot responsabilite, kone kouma pou protez zot fami. Si nou tou fer nou zes baryer, nou pran nou responsabilite, kouma Dokter Badoollah finn dir, bizin sakenn konn atas so samo, e biensir, ou kone, nou pou rekoumans semenn prosenn, lasemenn trankil, e nou kontigne fer nou bann travay. Mersi boukou. Dan domenn finans ek bann asirans, SICOM inn rekoumans so bann aktivite zordi apre ki ti bizin ferm so bann biro pandan kelke zour, lakoz ti detekte enn ka COVID-19 ki konsern enn so bann anplwaye. Nou finn aprann ki tou 325 tes PCR ki'nn fer, zot negatif. Sa institision finansie la inn pran tou bann dispozision saniter pou ki reouver bann servis trankilman zordi ek satisfer so kliantel. Plis detay avek Thierry Ramasawmy. Se dimans ki sa zafer la finn eklate. Enn anplwaye depi SICOM ki res Camp Diable finn teste pozitif a COVID-19. Toutswit, 325 manm personel fer tes PCR. 37 ladan, seki ti pros avek ka pozitif, zot rant an karantenn. Bann rezilta tonbe, tou bann tes PCR negatif. Linstitision finansier anklans toutswit bann prosedir pou pas enn lot nivo so protokol intern. Kartie zeneral SICOM boukle, ferme pandan de trwa zour, sa inn permet enn dezinfeksion an profonder ek apropriye selon bann kriter Minister Lasante. Apre de zour de fermtir, nou ouver apartir zordi avek bann servis irzan ki nou pe trete. Par exanp, bann dimoun pe bizin vinn sign bann agreement. Apartir semenn prosenn, nou espere nou pou kapav et pli prezan. E osi, tou nou bann servis online, li la. Donk, pa neseserman inportan pou bann kliyan zot deplase, parski tou bann servis la, deza, zot kapav fer li san et fizikman la. Zot vinn la zis si ena bann zafer irzan. Ek zordi gramatin, sete larepriz bann aktivite dan Port Louis, me enn repriz an douser, kot pe respekte bann mezir saniter dan bann diferan departman. Bann kliyan zot, zot finn vinn efektie zot tranzaksion. SICOM inn reouver, pe donn bann servis pou so bann kliyan. Nou espere ki nou pou kontigne gagn de bon servis avek SICOM. A limaz, nouvo batiman departman bann asirans zeneral ki dorenavan ferme pou bann rezon saniter. Bann tranzaksion, zot pou fer pou lemoman dan kartie zeneral SICOM mem. Enn sitiasion ki ti kapav debous lor bann lezot konplikasion saniter si bann mezir apropriye napa ti pran atan. Zordi ti dernie zour karem Ramadan. Dime nou bann konpatriot mizilman pou selebre Eid ul-Fitr ek ti ena bann dernie preparatif. Malgre pandemi, tradision pou kontigne avek tou bann prekosion saniter. Nou get enn reportaz lor bann gato ki pou partaze avek Usha Moussai. C'est avec beaucoup de joie ki finn termine le jeûne de Ramadan. Quoi de mieux avec bann sucreries qui amplifient l'atmosphère joyeuse de Eid. Mo pran bann variete, pran bann friandiz, tou sa. Pou lafami, parski enn tradision pou nou. Chez la famille Bugali, ki propriyeter enn patisri, sa lane la, bann komand de bann sucreries, li touzour an os. Pou Eid, latradision se vermisel. Sa nou oblize, ena nou fer li. Fer tou bann sekre, nou fer bann preparasion pou gato, tou sa. Pou lafet de Eid, nou pran tou sur komand. Nou demann boukou, boukou zefor avek bann kooperasion ki nou ena. Ena plizier preferans avek bann gato tradisionel, osi bien ki bann patisri tel ke donut e muffin, bann komand pe fer sou strik mezir saniter. Avek Covid, nou zer nou komand dan lefason, savedir tou nou kliyan pas komand, alor zot vinn dan zot bann ler presi. Koumsa nou pa gagn refoulman. De preferans, se bann sucreries, hein, kouma napolitaine, tart banann, bann barfi, rasmalai, massepain, flan. Ena boukou ki pas zot komand an grann kantite. Malgre konfinnman, zenn de Ramadan finn akonpli avek boukou de piete. Mo'nn resi akonpli, me malerezman ki nou pa pe gagn moske, tu vois, me nou pe fer li lakaz kanmem. Kom prekosion, on va dir, nou pa pe fer ninport kwa an deor, tu vois, pou lakoz de Covid, tu vois, la. Nou pe donn tou zefor ki ena pou preparasion, tu vois, la. Maintenant, place aux réjouissances et aux retrouvailles pour la fête Eid avec douceur de bann sucreries. Deo prinsipal exploatan karbiran Lamerik, Colonial Pipeline, ki ti atake par bann pirat informatik, inn redemar so bann operasion apre 5 zour. So fermetir ti provok enn panik pou bann ki ti pe rod lesans lor lakot est Lamerik. Enn douzenn leta, pran depi Laflorid ziska Virginie, ti deklar leta dirzans, seki inn ranfors santiman afolman bann konsomater ki inn prese pou anvayir bann stasion lesans avek zot bidon. Dan enn kominike, Colonial Pipeline inn kanmem presize ki lasenn aprovizionnman livrezon kapav pran plizier zour pou retourn. Nou get bann nouvel letan aster la avan ki nou kit ou. Sitiasion zeneral, enn divan modere depi sekter est pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou bon an zeneral pandan lanwit ek dime gramatin, sof bann lapli lor parti est lil ek Plato Santral. Tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 20 degre Celsius lor Plato Santral ek ant 21 ek 23 degre lor bann lakot. Pou ena soley an zeneral pandan lazourne. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 26 degre lor Plato Santral ek ant 28 ek 31 degre lor lakot. Enn divan est-sud-est anviron 20 kilomet er avek bann pwint lord 50 kilomet er pe soufle a bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sid-wes lord 3 met. Bann sorti an ot mer, li ainsi ki dan bann lagon sid ek lwes dekonseye. Mare ot dime 1h27 ek 14h37, mare bas 19h47 ek dime 7h55, leve de soley 6h31, kouse de soley 17h41. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware. Nou swet nou bann konpatriot mizilman Eid Mubarak.